He? Oğlum siz çok kişisiniz lan. Şu 50 lirayı alın. Büyüklerim benim baba. Abi Bak büyükleri benim. bir şey diyeceğim. Bunu veriyorum. En büyükleri sen misin? Evet abi. Tamam bunu al. Aldım. Hepiniz bir şeyler yiyin. Niye satıyorsun kardeşim? O senin mi kardeşim? Kim kimi ıslatmış? O senin midir? Benim kardeşim. Merhamet edin efendim. Bir şey olmaz. Sen canını sıkma. Kim ıslatayım? Tamam. Ananı alttan delik ya bu. Sakin olun. Bak bir daha Zeynep ıslattığını diyorsun. Ne? Seninle kötü görüşürüz. Ne bileyim ben senin kardeşin olduğunu. Var mı isteğiniz? Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ananı ıslatıyorum ben. He? Buranı ıslatıyorum. Hadi ıslat hadi.